Rabat disoñjal ar statud memes tra, hein, penaos vo ket saveteet hor yezh dre ar statud, nag e Korsika na niblec'h, arabat huvreal en dre, penaos... Met ne vo ket saveteet hep ur statud. Met ne vo ket saveteet hep ur statud kennebeut all. Rak barzh pennoù an dud, barzh sperejoù an dud, forzh petra vo lavaret, penaos ur statud e penn an dud a zo a chom memes tra. Ah ya, statud ken ofisiel, ah, n'eo ket dister, hein, an dre a zo memes tra. Evel-just, n'eo ket a-walc'h, an dre ouzomp a-walc'h, penaos, pa yan da Gorsika, just a-walc'h, e welan penaos e lakaont ober nerzh barzh an dre, kaout ur statud ken ofisiel, ha mat-tre, n'eus ket da dortal, evel-just. Met betek hunvreal e c'hallfe an dra cheñch tout, just a-walc'h, Iwerzhon a ziskouez mat deomp sklaer, n'eo ket gwir. Korseg zo diskennet betek 2% a dud hag a dreuzkas a yezh er gêr. Veldomp un tammig e Breizh, n'eo ket gant ar statud e vo saveteet. Klask kaout ur statud gant ar rannvro, met n'eo ket gouest. Deus tu pa vo lakaet ur statud ganto evel ma va bet graet e Korsika e vo torret, e vo torret gant gant penaos paotr bras, paotr duel ar Gonstitution. N'eo ket kement-se un afer a lakaomp a statud politikel, evel-just e kontfe an dra, met n'eus ket met sellet deus ar voujedenn a zo gant Rannvro Breizh, Rannvro Breizh pevar departamant, kentañ tra, hag meus ket soñj ken evit ar sifroù a-vremañ n'on ket sur penn-a-benn, met boujedenn Rannvro Breizh zo un ugentvedenn deus hini Kembre, hag da ma soñj eo penaos e Bro-Skos eo dek gwech ha 60 kement a boujedenn Breizh. Kentañ tra, setu e Breizh... On afer mouniñ nag eo hepken? Pa te mouniñ da lakaat barzh un dra bennak e c'hellez ober dibaboù ha n'hellez ket ober pa te ket. Setu kalz aesoc'h eo de lavaran ket eo an diskoulm da bep tra. Met Hag ur plas war, n'eo ket ar rouedadoù sokial, met ar binvioù niverel a ranker kaout ivez, a-hend-all e vern marv. Me larfe pouezusoc'h zoken. Ar statud rank ar gotez ken ken ma cheñchfe spered ar C'hallaoued marteze evit laosk ar minorelezhioù zo er stad c'hall da gaout an tamm frankiz. Padal an oustilhoù eo deomp eo da sevel anezho, n'eo ket da dud all. Setu gant hon nerzhioù-nin e rankomp ober anezho.